Aji sabse age moi khan pura jana laga news pra shuru kuribo. Etu karne notun ase koile subscribe kuri dibi aro etu video tu last tak sai dibi koi kena etu sabse age apni khan ke request kuri ase. To sabse age moi khan pura jana nishina recently Nagaland University te tate professor ekjon pra Naga maki assistant professor ekjon logote galat kam kurishe. Etu karne etu professor tu Nagaland police khan pra arrest kuri kena thakishe. Etu laga mamla te ja kali finally Naga Mother Association khan pra moi khan laga president, mani India la president logote chithi ekta pataishe. Aro etu tu Naga Mother Association khan pra khali etu assistant professor laga nohoi kena dusra laga etu professors khan pra kinika students bacha khan logote misbehave kuri kena ase, pura data collect kuri kena enika tai khan pra submit kuri kena ase koishe. Etu nishina Naga Mothers Association khan pra president logote biswas ase ki, tai logote power ase ki, etu professor tu job te pra terminate kuri dibo aro justice tu serve kuribo koi kena. Etu karne etu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja porsu din te pra Assam laga government khan pra etu BJP leader Himanta Biswa pra ete Assam te openly nohole restaurant te beef laga mangso tu ban lagai dishe. Kila mani etu tu Hindu manu ke, Hindu manu laga sentiment hurt kure koishe. Etu karne beef laga tu pura open restaurant aro open space te pra mara laga kha laga tu ban lagai dishe. Etu karne Meghalaya laga nijor BJP leader pra Assam government khan ke criticize kuri ase, condemn kuri ase, eneka freedom of eats, moi khan ki khabo lagi ase, etu khan logote impose kura karne. Moi khan pura jana nishina Assam te ete Christian manu khan tu openly prathana bi kuribo napara hoishe, aro dusra dusra laga religion khan pra bimar hoa time te Christian manu khan pra prathana kura tak jail te dhalia ase. Etu tu ekdum biya ekta state hoi ase. Enika Nagaland laga Assam te thaki kena, North East state thaki kena enika Hindu khan pra pura ke restriction dala shuru hoishe. Etu karne Nagaland te moi khan hushar kuribo lagia ase. Isor logote prathana kuribo lagia ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali date 6 December 2024 te Peren District Planning and Development Boards khan pra DC Conference Hall Peren District te pra tai khan dangor meeting ekta rakhishe koi ase. Etu time te Nagaland laga Deputy Chief Minister TR Zeliang bi thakishe aro tai khan pra ete approve kuri dishe ki Jalukie district alag khuli dibole aro etu nishina Peren te tai khan pra notun laga etu organization khan office khan khulibole laga bi tai khan pra approve kuri di kena ase aro etu laga tu central government logote phatabo aro etu cheti etu finalize ulabo. Khushi pai ase Nagaland te notun district enika kholia tu kila mani opportunities khan government laga job bishi create kuribo hoile bi Nagaland iman choto state ekta hoi kena district bishi hoi ja ase nohoi, Nagaland tu digdara pabo nishina ase future te. Hoile bi kamse kam etu tu job pabo karne aro enika development khan bishi ahibo karne ase, khushi ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali Tripura laga police authority khan pra Hindu family ekta ke pura ke pura arrest kuri kena detain kuri kena ase koishe. Kila mani etu Hindu laga family khan tu Bangladesh laga ase koishe. Moi khan pura jana ase Bangladesh te pura ke pura Muslim ase aro Hindu khan tu minority ase. Etu nishina kunba jaga jaga te Muslim khan pura tate Bangladesh laga Hindu manu khan ke mara shuru hoishe, tai khan tu bishi dukh pa ase. Etu karne etu Hindu family khan pra koi ase, tai khan tu Bangladesh te bohibo na pari kena, bohi khai kena India te polai kena ahishe koi ase. Etu logote ekdum buri bura khan bi thakishe etu family te, aro tai khan laga minor bacha khan bi thakishe koi ase. Hoile bi etu tu illegal ase. Etu nishina tate authority khan pra detain kuri kena rakhi ase koise, deport kuribo na Hindu mana ase, etu karne India te loi lobo najane, hoile bi 100% sure ase, tai khan pra Muslim thakise koile, etu same din te pra deport kuri dibo thakise. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu nishina ja porsu din Friday te pra etu laga clip, etu laga short video tu bishi viral hoi jaise, aro news hisab te etu laga video tu Bangladesh te ekdum bishi viral hoi jaise koi ase. Etu nishina Bangladesh te, Bangladesh laga manu khan pra India te United Nations peacekeeper khan pra India te Muslim manu khan ke protection di dibi koi kena enika pra jai ase koise. Kila mani ete Madhya Pradesh te minor manu, etu mota choto bacha tinjon enika bohi ase, aro tate Hindu manu ekjon pra tai khan ke forcefully Jai Shri Ram kobole di ase, aro etu bacha khan pra nakoise koile thik pra mari ase. Aro etu tu ekdum biya ase, kila mani enika India te Hindu bishi ase koi kena enika Muslim khan ke forcefully enika Jai Shri Ram kobole dia ase, aro nakoise koile tai khan tu Muslim ase koile enika mari ase koise. To etu nishina Bangladesh te etu laga video bishi viral hoi jaise, kila mani Bangladesh te tu Hindu kumti ase, Muslim bishi ase, etu nishina enika la video Bangladesh te viral hoi ja tu bishi biya hobole ase Bangladesh laga Hindu manu karne. Etu ekdum biya khobor ase, ajikali religion laga nam pra bishi enika larai ulai ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro kunba manu khan bi etu video tu dekhi kena thakibo. Kila mani BJP leader ekjon pra Hindu manu tai pra enika rasta te berai berai kena camera logote berai ase. Aro bahar te dukandar khan ke apni tu Hindu manu ase na kun ase koi kena enika koi ase. Aro etu dukandar pra Hindu manu thakise koile Hindu laga nishana flag ekta dia ase, tai khan la dukan te rakhibole dia ase. Aro tai khan pra dusra religion laga thakise koile dukan laga enika age te tai khan la nam likhibole dia ase. Aro etu tu ekdum biya laga ekta ase, politician ekjon pra enika openly Hindu promote kuri kena dusra laga religion khan tu enika kiba biya pra threat kura nishina ekta kura karne pura media te ulai ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali Saturday te Mumbai police khan pra message ekta paise koi ase, aro etu la message te etu kun manu ase najane, unknown manu ekjon pra Prime Minister Narendra Modi ke morai dibo koi kena police ke inform kuri kena ase koise. Aro etu nishina tai khan pra ekdum bishi kam kuri ase koise, etu suspect kun Prime Minister ke morai dibole koshish kura ase etu dhuribole. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro apni khan etu photo sabi, kila mani etu mota pra maki ekjon logote relationship jaise koi ase, tai jon mota maki boyfriend girlfriend kuri thakise koi ase. Etu karne maki pra etu mota ke thik pra biswas kuri kena tai jon huma time te video bi banabole dise koi ase. Hoile bi video banai loa pichete te etu mota pra maki logote pra alag hoi kena ultai etu mota pra maki ke video phatai kena tai jon kiba kam kura laga video phatai kena apni pra moi ke poisa na dise koile, moi pra ki manga laga na dise koile, apni laga video tu media te pura ke pura viral kuri dibo koi kena poisa mang kena etu mota pra tai laga ex girlfriend logote pra 2.5 crores khai dise koi ase. Aro etu tu khali poisa nohoi kena gold khan laga aro etu maki laga mehenga gari khan bi enika kinibole dise koi ase. Aro etu mota pra enika maki ke jukai kena poisa eman bishi khai dia karne koa nishina ete social media te manu khan pra koi ase, etu mota logote ki ase koise, eman sundur bi nohoi, kinika maki eman poisa thaka logote phasise koi ase, aro etu tu pura media te jai ase, etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ja kali Saturday te Aam Aadmi Party laga chief Arvind Kejriwal pra media press conference ekta kurise, aro tai pra files pura ke media logote ani kena with evidence tai pra koise ki BJP laga workers khan pra ite Delhi te Aam Aadmi Party laga supporters laga ghor ghor jai kena tai khan pra naam sam details pura loi ase koise, aro tai khan pra etu naam sam pura loa pichete Election Commission khan ke chithi pathaise koi ase, etu naam laga list bi loi kena, aro etu manu khan laga voter list te pra naam kati dibi koi kena, aro etu tu pura ke pura 20,000 manu nishina laga ase koise. Etu voter list te pra naam kati dibole Aam Aadmi Party supporters logote. Aro etu nishina tai pra social media te aro pura national media te openly with documents tai pra enika ulai dia ase. Aro letter kinika BJP khan pra likhi kena Election Commission ke pathaise, etu laga copy bi media logote ani di kena koi ase. Aro etu tu Aam Aadmi Party khan pra koi ase, BJP laga government khan pra jani jani kena enika Aam Aadmi Party ke Delhi te pra girai dibo karne etia tu eku kuribo na pari kena Aam Aadmi Party laga supporters laga manu khan laga voter tu delete kuri dia ase koise. Aro etu bi olop nohoi kena 20,000 nishina laga manu. Aro etu tu ekdum dangor khobor ekta ase, kila mani election tu ponche ase ete Delhi te, aro etu election na poncha age te enika BJP government khan pra Aam Aadmi Party laga voters laga khan tu pura ke pura voter list te pura naam kati dibole koshish kuri ase koise. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi. Etia tak bi sai ase koile moi la video tu share bi kuri dibi, like bi kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.